Киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцыд аивадон хӕдархайгӕ къордты республикон конкурс. Ацы мадзал уагъд цӕуы нӕ ӕртыккаг хатт йӕ организатор у нӕ республикӕйы культурӕйы министрад. Хуссар Ирыстон кӕддӕриддӕр хайджын уыд ӕрдзӕй рахӕсгӕ курдиатджын адӕмӕй, ӕмӕ мадзалы организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ конкурсы сӕйраг нысан у ахӕм адӕмы ӕмӕ иууыл хуыздӕр аивадон коллективты сбӕрӕг кӕнын. Конкурсы хайад истой республикӕйы районты аивады хӕдархайгӕ коллективтӕ. Жюрийы сӕрдар Хуссар Ирыстоны культурӕйы министры хӕдивӕг Остъаты Мадинӕ раарфӕ кодта хайадисджытӕн, йӕ зӕрдӕ сын загъта ӕнтыстытӕ ӕмӕ йыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Хъуамӕ рабӕрӕг кӕнӕм нӕ рӕсугъддзинад йӕхи къухӕй ацы сценӕйыл чи аразы, нӕ фӕлтӕрты курдиат, сӕ ахаст аивадмӕ, иу бинонтӕм нӕ чи кӕны, уыдоны курдиатмӕ. Конкурс уагъд цыд цалдӕр номинацийӕ: вокал, хореографи, музыкалон инструменттыл архайын ӕмӕ театралон аивад, фӕлӕ уый хаст ӕрцыд фӕстӕдӕрмӕ. Конкурс уагъд цыд дыууӕ боны. Фыццаг бон сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой Дзау ӕмӕ Знауыры районты къордтӕ. Архайджытӕ бацӕттӕ кодтой хъӕлдзӕг ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ музыкалон номыртӕ. Архайджытӕ сӕ курдиат ӕмӕ арӕхстдзинад равдыстой ирон адӕмон кӕфтытӕ, зарджытӕ, стӕй музыкалон инструменттыл мелодитӕ ӕххӕст кӕнынӕй. Дыккаг бон та жюри раз сӕ курдиат ӕмӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой Цхинвал ӕмӕ Ленингоры районты хӕдархайгӕ къордтӕ. Сценӕмӕкӕсджыты размӕ рахастой ахӕм номыртӕ, куыд Симд, Хӕххон ӕмӕ чызджыты кӕфтытӕ, ирон ӕмӕ уырыссаг зарджытӕ, афтӕ ма аив цагъд кодтой музыкалон инструменттыл дӕр. Хӕдархайгӕ къордты къухдариуӕггӕнджытӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй сӕхи цӕттӕ кодтой рагӕй, архайдтой, цӕмӕй сӕ музыкалон номыртӕ уой ирд ӕмӕ цымыдисон. Мӕ зӕрдӕмӕ алчидӕр фӕцыди, хорзӕрдӕ, иуӕнӕджы алчидӕр ма стыр бузныг культурӕйӕн дӕр, стыр бузныг жюритӕн дӕр. Ма в общем, алчидӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Конкурсанттӕй бирӕтӕ нырма хӕрзӕвзонг сты ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕтыхсынц, фӕлӕ уӕддӕр архайынц, цӕмӕй сӕ тыхстдзинад ныууадзой сценӕйы ӕддейӕ ӕмӕ сын сӕ разамонджытӕ цы амыдтой бирӕ рӕстӕджы дӕргъы, уыдон бӕрзонд ӕмвӕзадыл равдисой. Мах стӕм Къостайыхъӕуӕй ма нӕхи сӕттӕ кодтам бирӕ, ма дзӕбӕх басӕттӕ кодтам. Бузныг дӕн нӕ ахуыргӕнджытӕн, что нӕ басӕттӕ кодтой. Хонгӕ кафт ӕрхастам. Фӕнды зӕгъын ма ошо мозолчи босӕттӕ кодта сӕрӕмон бирӕ уат. Абон ис мотор, алчидӕр йӕ бынӕттӕ бацахсен ис ма босмӕ рамбулат сомитӕхджын. Ӕз ма ме мгар бацӕттӕ кодтам, фӕндыр ма гуымсӕгыл сагъд. Ма джахе бацӕттӕ кодтам, тынг бирӕ куыстам ма, афтӕ хъалджынӕн ма нӕхи джахыл дисыстӕм. Конкурсантты архайдӕн аргъ кодта тӕрхонгӕнджыты къорд, кӕцыйы сконды уыдысты паддзахадон драмон театры сгуыхт артисткӕ Хаситы Эмма, хореографийы скъола-студийы ахуыргӕнӕг Чилӕхсаты Георги, Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Сланты Ацӕмӕз ӕмӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрады цур адӕмон сфӕлдыстады центры директор Гуыцмӕзты Эльза. Конкурсы хатдзӕгтӕ сбӕрӕг уыдзысты театралон аивады цы арӕхстдзинад равдисыны фӕстӕ. Уый фӕстӕ алы категорийы хайадисджытӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцӕудзысты фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг къӕпхӕны дипломтӕ. Цоциты Фатимӕ, Чехойты Альдина, Тадтаты Заринӕ информацийы рауагъд абон.